Ich weiß ja net, des Holz do drunter, möcht ich verdecken. Hey, liebe, geh doch. Hey, watschen, geh. Beim Vorbeigehen. Du kriegst auch nix. Der hundsgemeine Lumpi, geh. Der verfolgt dich. Der Brick Wall. Kratos Lebsasser. Brick Wall, do is er. Ja, des lebt schon, gell? Aber kriegt des Lebs noch was anderes raus. Genau, gell? Oh Gott, wo bin ich? Kenn ich nimmer aus. Okay, Buam. Ich hoff mal, es funktioniert so, wie ich mein. Ich glaub, was ich machen möcht, des kannst du dir schon vorstellen. Geht des? Geht schon. Oh, des passt ja wunderbar zum Verstecken. Passt, oder? Hey Mann, perfekt. Komm, is mehrer. Also, ich sag dir, wie ein Lehrbuch. Ich glaub, wir sollten Brückenbauer werden. Verstehe. Die warten schon wohl da oben. Weil wenn du einen Slab drunter haust, dann siehst du ihn gleich wieder. Und den Slice, den siehst du nicht. Auf die Schnelle. Und dort heroben, ja, pass auf. Weil da is es stockfinster schön. Des heißt, ein Lämpchen wäre nett. Oder so. Aber dann nimm ich jetzt, pass auf, Säulen brauch ich. Mit Säulen wird es besser. Wo hab ich die Säulen? Eine Säulenkiste? Nein. Stone Floor. Der Stone Wall. Wir nehmen mit dem Brick Wall wieder nimmer. Oder eine andere Farb. Warte mal. Mit dem Ziegel machen. Ja, mit der Brick Wall. Den brauch ich nochmal. Di du da hier. Du, so mit der lila Schleim. Orange, Purple un Grün. Gibt en Unterschied? Weiß ma nit, oder? Punkt festhalten, die Qual der Wahl. Passt natürlich wiederum ein bissel zum Haus, gell? Oho. Passt aa ganz gut, schön. Scheiße, gell? Schwierig. Wobei, ich sag dir, wir bleiben bei dem da. Das heißt, mehr solche Säulen. Alter, wer rattert die Uhr? Die Brick Slice schmeiß ich do rein. Der Limestone Slab schmeiß ich mal zusammen. Und dann brauch ich vielleicht noch ein Gitter. Denn wir gittern was. Haben wir Gitter gehabt? Okay. Ja, bei dem Bunker hier genommen. Alter, wieso mit drei Ho? Und da wird gegittert. Mit der Brick Wall. Nochmal umdreif. Man könnt ja da in die Längs ummi gittern, oder? Tät ich sagen. Ich weiß ja net. Da dazwischen, ha? Okay, fix. Ein Lamperl. Die bleiben gut. Wenn ich das so macht, ha? Meine Geschichte. Oder eher so. Was sagst du, gefällt dir das besser? ich des so mach, die Stangerl do, wobei, ich bieg die durch, oder? Aus logischer Sicht. Mach's so. Des halt zumindest. Ja, Mann, langsam wird's, gell? Und dazwischen, wart emol. Ja, do hab ich doch. Waren do net die Bleme, die leichten? Kann des sei? Cactus Flower. Wildflower. Ja, die net, gell? Ich glaab, die find ich im Dschungel, oder? Kann des sei? Die Bleme. Scheiße, die hab ich gar net. Des heißt, mir müssen erst emol e bissel improvisieren. Awwer wart emol. Hey, do hab ich so e Blattl her. Mir machen's e bissel anders. Bei der Tundra Flower. Wildflower, des sin die weißen. Wie haben die weißen ausgeschaut? Passen die dazwischen? Wahrscheinlich net, oder? Ja, Mann, die schaut wieder bescheuert aus. Also Slabs kriegt do keine außer. Oh Gott, do bin ich schon e Stund unterwegs, gell? Und hab an der Brück rumbaut. Wo war die Mitte? Genau do. Hey, die verbindt sich wieder. Mir schauen, ja, passt des? Muss passen, oder? Zwei grün, zwei rot. Jetzt is symmetrisch, muss sei, oder? Geht ja gar net anders. Pass auf, do hammer gehabt zwei Gatter, oa grün. Und das geht mich schon nix aus. Wart emal. Da muss ich e bissel variieren. Ja, Mann, so geht das. Aber e Lamperl hab ich trotzdem keine. Wie schun aus, brennt das ab? Grad schwer zum Sagen, gell, wie hell das is. Am helllichten Tag. Aber die Damen, mei Bruck is fertig. Kann sich sehen lassen, e bissel, oder? Geht schon. Zumindest hat er dann en bequemer Weg, da mitzukommen. Net das. Da hat er praktisch ummarschieren. Und dann kann ich da rum fleißig weiterschustern. Wart emal. Ja, die Bläme. Da bin ich e bissel knapp da. Zwecks der Farb. Nimmt der den mit schon, oder? Muss sei. Ihr Blümlein, ich komme. Ich spring über die Bamm wie ein Dammischer. Brat an Honig, ruppen außer. Okay, Mann, jetzt danke die Bläme. Bei, was wächst denn da? Ein Donnerbaum? Das war die Berghütte. Und die Bäumchen da rum sind gewachsen, oder? Kann das sein? Vom letzten Mal. Oh, halt, ja. Ich komme im Sturzflug. Ja, wart emal. Da jede Menge Honig, schön. Okay, Leut. Mei Bruckerl steht. Und jetzt werd ich e bissel Erde schaufeln gehen. Für mein Platz, gell, für die Disco. Damit ich da schon mein Platz hab. So, die Blümchen loss ma da, gell, das brauch ich nimmer. Und das Weepwood, das schmeiß ma da rein. Von denen hab ich schon 144. Woher weiß keine Sau, gell? Bei der Cubite. Klopapier. In die do rin. Ja, des war doch, wo war des noch? Do rin. Do is do mi. Des is e Währung.